Tangokhulupirira, zonse zitheka. Tangokhulupirira, zonse zitheka. Zosatheka ndi anthufe, zitheka ndi Mbuye. Khulupirira, zonse zitheka. Tangokhulupirira, zonse zitheka. Tangokhulupirira, zonse zitheka. Zosatheka ndi anthufe, zitheka ndi Mbuye. Khulupirira, zonse zitheka. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 4 August 2023, subtopic chikhulupiriro. Believer, dzulo tinali pano timayipenya nkhani. Mwana Mulungu, timanena kuti kudziko kuno kwadzadza mzimu okhala munsi mwa phiri ndi kusamalira abulu. Nde ma comment amene anabwera dzulo, pena ndinafika poseka. Nde wina anati, "Abusa, dzachitika kuno sindizo banja idakangana kulimbirana nkhuku." Munthu abambo adayigwira nkhuku nkunena kuti iyi ndikukayipereka kwa mtumiki wa Mulungu. Mzimayi akunena kuti nkhuku yangayo ileke. Ndi ati kudali kukangana, mzibambo ali kumiyendo, ayigwira nkhuku ndikupita nayo, mzimayi kudzayigwira mutuja. Ndiye kudali kukokerana mpaka na nkhuku idafa m'manja. Ayayayayayayayaya, timanena masiku apita wadzinazi, osamafunsana, kumangotenga nkupita basi. Mukakambirana ndikuti mukamamfunsa wina samamvetsa. Akazanu amamvetsa, amunanu ajabwa. Abrahamu adati, "No, dzina dzisala asadziwe, koma ndimpeza." Koma mukayiyang'ana nkhani kwambiri, mdala uyuyu adali wodzala ndi chikhulupiriro, wodzala ndi chikhulupiriro. Mpamene tili lero, believer, ndimafuna ndichite chokukudandaula. Usamalole kumangocheza ndi abulu. Chikhristu cha ubulubulu, chocheza ndi ubulubulu, chosakwera pa phiri, chosakhala ndi nthawi yopemphera, chikhristu chosalimba mtima, chikhristu chongokhala chifupi ndi bulu, umakhala ngati bulu, umanunkhanso onga bulu. Khalani pano, ife tikukwera phiri, tikukapemphera. Haleluya! Angati azimayi amene ntchito yawo nkusamalira bulu, adalowa kalekale pa mpingo koma sadakwerepo pa phiri, ntchito yawo kusamalira bulu. Mudziwa anthu amene amasamalira bulu amakonda kwambiri kumangolankhula zopanda pake, sangamangirire mpingo, sangamangirire group, ministry singayende. Anthu osamalira bulu, kuzunza, kuzunza. Ndiye wina dzulo anena kuti, "Abusa, kwathu kuno mnyamata wina wake adangopenga, zochitika zake ifa choweta dziweto basi, mutu wake udangobayizika, udangobayizika chifukwa cha abulu." Ambuye atithandize kwambiri, Ambuye tithandize kwambiri, tikwere phiri, tipite naye Abrahamu. Dzulo tinaona ife Aizeki, Abrahamu akunsenzetsa nkhuni. Believer, anthu amakwera phiri, Aizeki adasenza nkhuni, Aizeki adatenga poto, Aizeki adali ndi katundu pamutu, Abrahamu adatenganso zinthu zina, mpeni ndi zina zotere zofunikira ku nkhondo. Ali awiriwiri, nyamatayi adambafunsa, "Daddy, ndadabwa." Nkhosa ili kuti? Mpeni tili nawo, moto tatenga, poto uyu, nkhuni tili nazo, nanga nkhosa yokaperekedwa nsembeyo ili kuti? Mwana uyuyu nkuti atalemedwa ndi nkhuni. Ndiye Baibulo lina kuti dadi wake adamuyankha kuti, "Jehova adzapereka. Jehova akati ninkha konko, tiye." Ndiye mmene mamaliza verse number 8, dzilanena kuti Isaac anali limodzi ndi Abrahamu. Ngakhale ulendo sadali kumvetsa mayendedwe, koma Isaac sanamsiye dadi wake. Ngakhale khosi lake inali italemedwa ndi nkhuni, Isaac sakudzitaya nkhuni, akukakamirabe dadi wake. Ndilize khwerere, pamafika nthawi ina, nyengo zina zimafika, kupereka funso mene akuyankhira moyo wosamvetsayi. Ndimati ndikulize khwerere, mkakamireni Abrahamu, musamsiye Abrahamu, musamtayire nkhuni Abrahamu, musamulekerere Abrahamu. Ulendo uwu Mulungu adzionesera, olo dzuwawa bwanji, olo mwalemedwa bwanji. Ndimati lize khwerere, musamuleke Abrahamu. Believer, samuleke Abrahamu. Andilimbikitsa Isaac, kudabwa adali nako. Dadi akuganiza bwanji? Kodi dzukhala bwanji, dadi? Mpenitu zudabwisa, chimene mufuna kuti mukadule choperekedwa nsembecho nchiti? Chifukwa ine ndimadziwa pa nsembe pamakhala nkhosa. Poto mwatenga, moto tili nawo, mpeni tili nawo, nkhuni tili nazo. Dadi, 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 ulendo sindikumvesesa. Atati anati, "Tiye, Mulungu akadzionesera konko, tiye." Haleluya! Isaac ndi Abrahamu adayendabe awiri. Believer, endani beni awiri, endani beni awiri. Olo katundu ali pamutu panu, endani beni awiri. Olo umphawi wakukwidzingani, ndikupempheni, musansiye Abrahamu, musansiye Abrahamu. Olo mavuto akuzingani pa moyo wanu, musansiye Abrahamu. Abrahamu uyuyu amalankhulana Mulungu. Tikunena ndi ambiri ku dziko langa adalekana ndi Abrahamu, adasenzetsedwa nkhuni. Adalekana ndi Abrahamu asakumvetsetsa za ulendowo. Adalekana ndi Abrahamu asakumvetsetsa nyengo zimene kukumana nazo. Adalekana ndi Abrahamu chifukwa khosi lawo inkabwereka ndi mtolo wa nkhuni. Adalekana ndi Abrahamu chifukwa chakugwadera kwa banja lawo. Adalekana ndi Abrahamu akuti pompaja mpaka na pano sakupeza banja. Adalekana ndi Abrahamu akuti pompaja mpaka na pano mimba sikupezeka. Ndimati ndilize khwerere, endanibeni ndi Abrahamu ngakhale simukubala, endanibeni ndi Abrahamu ngakhale banja sidapezeke, endanibeni ndi Abrahamu ngakhale ndalama palibe, endanibeni ndi Abrahamu ngakhale simukumvetsetsa za ulendo wanu. Pamafika pena osamvetsetsa, kodi zikakhala bwanji mtsogolomo? Kodi tikadya chani kumene tikupitako? Kodi tikagona kuti? Nanga tikafunda chani? Pempho langa, mukapanda kumvetsetsa, ndikupempheni, endanibeni ndi Abrahamu. Sons and daughters, endanibeni ndi Abrahamu, endanibeni ndi Abrahamu. Pena amaoneka ngati apenga Abrahamuyo, koma ndikutsimikizireni, kumwamba amulankhula. Endanibeni ndi Abrahamu. Pena amaoneka ngati akuiwala. Tamvera ndikulangize, endanibeni ndi Abrahamu, endani ndi Abrahamu, kakamireni Abrahamu. Musantayire nkhuni, musantayire nkhuni. Mundimva, believer? Musantayire nkhuni. Ndikunena ndi wina, dzafika powawa, funa dzitaye nkhuni. Dzafika powawa, khosi yamulemera, funa ataye nkhuni. Dzafika powawa, funa dzileke. Dzafika powawa, sakudzimvesesa. Yendani beni ndi Abrahamu, endani beni naye. Tsogolo lanu ili mwa Abrahamu, ana ochuluka ali mwa Abrahamu. Isaac, ndinene ndinu Isaac, Isaac, ndimvetsere, usamuleke Abrahamu. Ubishopo wako uli ndi Abrahamu, usamuleke Abrahamu, usamuleke Abrahamu. Bizinesi yako kuti idzayende bwino, kakamirabe Abrahamu, ngakhala kusenzetsa nkhuni ndi poto. Haleluya! Andidalitsa Isaac, akukwera ndi daddy wake, chintolo chili pa munthu, akukwera phiri mwana, akukwera phiri mwana, chintolo cha nkhuni chili pa moto, sakubwererayi, sakubwerera, sakubwerera. Maintercessor, maintercessor, chintolo cha nkhuni chili pa mutu, masauso ndi nkhondo zili pa mutu, kwerani beni phiri, pembedzerani beni, salani beni kudya, kangalikani beni, ngakhale nkhunizo zikulemera, ngakhale nkhuni zikulemera. Ndimati ndifunse, mukupanda kumvetsa pati? Simukumvetsa pati? Funso langa ndimene, mwalemedwa ndi chani? Ndili ndi langizo, mkakamireni Abrahamu, mkakamireni, mukwere nayebe mpakana pamwamba pa phiri, mkakamireni, mkakamireni. Tiwerenge limodzi chapter number 22, tikuyambira verse number 9. 22 verse number 9, Isaac aperekedwa nsembe, mawu otsogolera. Verse number 9, Baibulo inena kuti, "Ndipo anafika kumalo komwe Mulungu adamuuza iye, ndipo Abrahamu anamanga guwa lansembe, nakonza nkhuni, namanga Isaki mwana wace, namuyika iye pa guwa lansembe pamwamba pa nkhuni. Ndipo Abrahamu anatambasula dzanja lake, natenga mpeni kuti amuphe mwana wake. Koma mthenga wa Yehova anamuyitana iye ndi mawu odzera kumwamba, nati, 'Abrahamu, Abrahamu!' Ndi iye anati, 'Ndine pano.' Ndipo mthenga anati, 'Usayike dzanja lako pa mwana, usamchitire iye kanthu, chifukwa tsopano ndadziwa kuti iwe umuopa Mulungu, pakuti sunandikanize ine mwana wako, mwana wako wayekha.' Ndipo Abrahamu anatukula maso ache nayang'ana, taonani, pambuyo pache nkhosa yamphongo yogwiriridwa ndi nyanga zake mchiyangoyango. Ndipo ananka Abrahamu nakatenga nkhosa yamphongoyo, nayipereka nsembe yopsereza m'malo mwa mwana wake Isake. Ndipo Abrahamu anatcha dzina la malowo Jehova Jire, monga ati lero lomwe, 'Mphiri la Yehova chidzaoneka.' Ndipo mthenga wa Yehova anamuyitana Abrahamu ndi mawu odzera kumwamba kachiwiri, nati, 'Pa ine ndekha ndalumbira, ati Yehova, popeza wachita ichi, sunandikaniza mwana wako, mwana wako wayekha, kudalitsa ndidzakudalitsa iwe, kuchulukitsa ndidzachulukitsa mbewu yako monga nyenyezi zakumwamba, monga mchenga wa mphepete mwa nyanja, ndipo mbewu zako zidzagonjetsa chipata cha adani ako. Mbewu zako mitundu yonse ya dziko lapansi idzadalitsika, chifukwa wamvera mawu anga.' Ndipo Abrahamu anabwerera kwa anyamata ake, ndipo anauka nayenda pamodzi kumuka ku Beeriseba. Ndipo anakhala Abrahamu pa Beeriseba." Haleluya! Tangokhulupirira, zonse zitheka. Mwana Mulungu, believer, Abraham tate wa chikhulupiriro, Abrahamu tate omvera Mulungu, Abrahamu tate osamalira liwu la Mulungu. Tikukambirana za chikhulupiriro, believer. Tikamanena kuti chikhulupiriro, Buku la Aheberi chapter number 11 verse number 1 amatipatsa meaning yake. Akuti chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Chikhulupiriro, believer. Tareyi madala Abrahamu anali wodzala ndi chikhulupiriro, anali womkonda Mulungu kwambiri, amamvera Yawe koposa chilichonse. Believer, tareyi khutu lake amatchera kwa Mulungu, akunenanji, ndichitenji lero? Abrahamu adali mchidwi ndi voice ya Mulungu. Abrahamu amasamalitsa voice ya Mulungu. Abrahamu amachita chimene Yawe anena. Abrahamu ndi tate wa chikhulupiriro, tate wa chikhulupiriro. Believer, tikamanena zikhulupiriro, zilipo mitundu ingapo ya zikhulupiriro. Chikhulupiriro chimene chili chikhazikiso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Pa dziko pano pali mitundu ingapo ya chikhulupiriro. Chikhulupiriro choyambirira ndi chikhulupiriro cha chilengedwe. Believer, ku dziko kuno chilipo chikhulupiriro cha chilengedwe. Sidzimatengera kuti ndi believer kapena kuti si believer, aa, aliyense amakhala nacho chikhulupiriro chimenechi, and idachita kubadwa nacho. Tilonse mwana Mulungu kukhulupirira. Mudzampeza mfiri kangwa chigololo, nthawi ikakwana kuti akupita akadzala, makadzala nawo, and amakhulupirira ndithu kuti mvula ibwera. Sichilengedwe, sichikusoweka kuwerenga Baibulo kapena kupemphereredwa, aa, koma iye amadziwa kuti nthawi yodzala yakwana, mvula imagwa miyezi ino, nanenso ndikakwirire kuti ndidzakolola zambiri. Chikhulupiriro. And saona ngati akutaya mbewu kapena akutaya chimanga, aa, amakhulupirira ndithu. Kaya kudzala 50 kilogalamu m'minda yake, amakhulupirira ndithu ndidzakolola makilogalamu ambiri oposa mbewu. Chikhulupiriro ichi chi, believer, ndi chachilengedwe, aliyense amabadwa nacho. Kamundimvaka? Chachilengedwe ichi. Chitsanzo china, mwana Mulungu, anthu amakhoza kukhala mnyumba mwina muli mdima, ndi amazola ata tapangani switch on apo, magetsi yake, mdima ucho lipi. Munthu amakhulupirira na kuti ndikangopanga paja switch on pa, ndiye kuti muno muyaka. And atakhala kuti munthuyo kaya onsewo panga chigololo, mwina ali kumalumu, amakhulupirira ndithu kuti ndikangopanga switch pa, ndiye kuti munomo babu iyaka, muwala. Sidzisowekanso kuwerenga Baibulo, a anzobadwa nazo chikhulupiriro. Mudzampeza wina kupita pa tapu, ndikukamba tapu ya madzi, madzi sakuwaona, mudzamunatenga kapu akuyikiratu kuti ndikangotsegula pa, madzi agwere mmenemo. Madzi osakuwaona, koma iye amakhulupirira kuti ndikakuti ndapanga tsegwa pa patapupa, madzi atuluka basi. Chimene cha, believer, ndi chikhulupiriro, koma chachilengedwe, chongobadwa nacho. Tili madzi, mwana Mulungu. Chikhulupiriro ndikuti chikhulupiriro amadziwa ndithu dzuwa amene yatulukira mwilowa. Chikhulupiriro amadziwa ndithu kukhala pa stage, zivute zitani, basi bwera ndipita. Chikhulupiriro amadziwa ndithu ulendo safika ndikafika. Chikhulupiriro zimene zija sikupemphera, koma zongobadwa nazo kuti zichitika basi, eh? Atatsegulani TV, tifuna timvere nkhani. Tatsegulani TV, mupeze namba yakuti yakuti 203, pamenepo tifuna tionere mpira. Chikhulupiriro, olo mpira usikuoneka, kuti mukangogwira remote, ndipo kuti muthabwanye 2, mudzathabwanyenso 0, mudzathabwanye 3, pomwepo tionera mpira wa ku England. And akangopanga zimenezo pa mpira uja ndi ngwe. Zimene zija, believer, ndi chikhulupiriro, koma chachilengedwe. I believe mundimvetsa pamenepo. Mitundu ya chikhulupiriro. Chikhulupiriro china ndi chikhulupiriro chimene chili chipatso cha mzimu, chopezeka kwa Galatiya, chimene chili mkati mwa chikondi. Ati koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi. Ndadafotokoza zingapo: chimwemwe, mtendere, kukoma mtima, chifundo, kuleza mtima. Kenaka kuti chikhulupiriro chimene chimabwera mwakudzodza kwa Mzimu Woyera. Tilimadzika kudzodza kwa Mzimu Woyera, chikhulupiriro chimene chimabwera mwakudzodza kwa Mzimu, kukhulupirira. Titonse mwana Mulungu. Oh, haleluya! Chikhulupiriro china ndi chikhulupiriro cha chipulumutso chimenechi chimabwera tikamva mawu. Chikhulupiriro cha chipulumutso, pamene meseji ikulalikidwa dere chonchi, wina pompano pompano misozi ikugwa, pompano pompano kukhulupirira, kutenga zake ndi kutaya, pompano pompano kulandira Yesu, moyo wace ndi kupereka kwa Yesu. Chikhulupiriro cha chipulumutso. Tili mwadzana Mulungu. Haleluya! Ndiye tili ndi mphatso ya chikhulupiriro kuchokera kwa Korinto chapter number 12. Makawerenga m'musi mwake, amakamba za mphatso ya chikhulupiriro. Ndikukamba za mitundu ya chikhulupiriro, mphatso ya chikhulupiriro imene Mzimu Woyera amayipereka. Mzimu Woyera ameneyi ali ndi chipatso, Mzimu Woyera ameneyi ali ndi mphatso. Apa mpofuna kumvetsa bwino kwambiri. Mphatso ya chikhulupiriro ndi mphatso yayikulu kwambiri m'Baibulo, and mphatso imeneyi ili mgulu mwa mphatso zitatu zimene zimatchedwa kuti mphatso zamphamvu zochitachita. And mphatso zimenezo zilipo zitatu m'malemba amene akuti nzazikulu. Tili limodzi? Pali mphatso ija yachozizwa, ndiye pali mphatso ya chikhulupiriro, ndiye pali mphatso ya machiriso. Mphatso izi zitatu, chimene Mzimu Woyera amachita, amene aninkha mphatso ya machiriso amampasaso ya chikhulupiriro, amampasaso ya zozizwa. Zitatuzi zimayenderana. Mundimva, believer? And munthu sanganene kuti uyuyu Mzimu adampasa mphatso yochita zozizwa koma yachikhulupiriro alibe, sizimatheka. Mphatso izi zitatu zimayenderana, zimakhala limodzi mphatso zimenezi. Amene ali ndi mphatso yachikhulupiriro, emaye omweyo mufufudzeni, Mulungu amagwiritsa ntchitonso pa mphatso ya zozizwa. Emaye omweyo mufufudzeni, Mulungu amagwiritsa ntchito pa mphatso ya machiriso. Zimayenderana zitatu, zitatu, zitatu. Tili limodzi, believer? Paja mphatso za Mzimu zilipo 9. Nthawi yake ni makamba pano, kaya ndiliti, koma ndayiwalira. Zilipo 9, ndi zimayenda zitatu, zitatu, zitatu. Ije ya liwu la nzeru, liwu la chidziwiso komanso kuzindikira mizimu, ndi zitatu zimayenderana. Mawu a nzeru aja ndi chidziwiso komanso kuzindikira mizimu zimayenda. Amene Yawe andalisa ndi chidziwiso, mwa iye muli liwu la nzeru, mwa iyenso mumapezeka kuzindikira mizimu. Believer, sanditsutse, tikulankhani chincha mtima pa Mulungu. Ndi mphatso zina zitatu ndi ija ya uneneri, malilime ndi kumasulira malilime. Tili modzi, mwana Mulungu? Zimayenderana. Haleluya! Nthawi zina nkutheka amene ali mphatso ya uneneri sakhala ndi amalilime, koma amene ali ndi amalilime Mulungu amaninkhanso kumasulira lilime. Zimayenderana. Mukadzifufudza zonse zikukwana zingati? 9. Now tili pa yachikhulupiriro, chikhulupiriro chimene chili chikhazikiso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Ndiye pali mphatso, ndiye pali chipatso. Ndiye kuchikhulupiriro kumeneku taonako ife kuti kuli chikhulupiriro cha chipulumutso chimene chimadza tikamamva message. Now tikupenyanso ife kuti kuli mphatso ya chikhulupiriro. Tili limodzi, believer? Tikamanena kuti mphatso yazozizwa ndi chikhulupiriro imayendana limodzi, chitsanzo china ndi ichi: Joshua akugwebana, akuumbudzana ndi adani a Israeli, akuti dzuwa ija inkalowa, ndiye Joshua adalengeza mwachikhulupiriro ndi kuyimitsa chani? Dzuwa, kuti isayende. "Dzuwa, ima!" Kunena kwakha kuti "Dzuwa, ima" ndi chikhulupiriro. Dzuwa ikuyenda, ndiye iye Joshua kuti, "Dzuwa, ima." Zinthu zimene sizidachitike kale, kunena kwakhako kuti "Ima" ndi chikhulupiriro. Ndipo kuti dzuwa idayima maola onga tsiku lina la thunthu, malo amodzimodziwo, maotchi kutaya, anthu kudabwa, kuyang'ana nthawi. Ah, ndimaona ngati ifika 3 koloko, 3 koloko yakwana, koma dzuwa ili pomwe pomwepobe, mpaka na 4 koloko dzuwa pomwe pomwepobe, 6, 7, 8 dzuwa pomwe pomwe. Mungoyerekeza kuti dzuwa ija ili chama 2:30 mene yayima, yayimabe pamenepo. 10 koloko ya usiku, 11 koloko, 12 koloko, kuyang'ana otchi anu, nthawi ija ikuyenda koma dzuwa sikuyenda, ili pamwambabe, nde ikuotchabe. Joshua akugweba, Joshua akulikita, Joshua akubabada adani a Israeli. Kudali kugweba, kudali kupha kwakukulu. Dzuwa idayima, akuti chilengedwere sidzidachitike Mulungu kumvera munthu chonchi, mpaka na dzuwa idayima maawa wochuluka kwa mpiripirifa, mpaka na Israeli ndi Joshua adapambana. Mukayang'ana pamenepa, padachitika chozizwa and padachitika chikhulupiriro. Kunena kuti dzuwa ima ndi mphatso ya chikhulupiriro, and dzuwayo kuyima osayendadi, chozizwa. Tili mwadzi, mwana Mulungu. Haleluya! Kulengeza machiriso pa wina ndekuti kukhulupirira. Machiriso akangochitika, mphatso ya machiriso, zimayenderana. Tili mwadzi, believer? Zimayenderana. Nawo tikuona ife tate Abrahamu adali wodzala ndi chikhulupiriro. Ndanena kuti chikhazikiso cha zinthu zoyembekezeka koma sukuzionayi. Abrahamu adali wachikhulupiriro. Aisaki sadali kuona, Sara sadali kuona, anyamata aja sadali kuona, bulu uja sadali kudziwa, koma Abrahamu amadziwa. Ndikupembedza Mulungu amene amayankha, ndikupembedza Mulungu amene amachita. Tate wachikhulupiriro wodzala ndi kumvera Jehova adakwera pa phiri, alibe nkhosa. Baibulo kuti bwa adamanga guwa la nsembe, nkhosa sakuiona, kuyika miyala yofunikira, ndikudzatenga nkhuni zimene abwera nazo kumudzi, zosafunikanso kuti adzikonza, zinali zokonzakonza kale, odzisenza dali Isaac, ndikudzayika nkhuni pamwamba pomwepo, chingwe chigwira, amgwira Isaac, amgwesa kalekale, mmangeni. Adanjara nyamula Isaac kumponya pamwamba pachani? Pa nkhuni. Mpeni mmanja atenga kale Abraham, afuna mzinge pakosi, afuna mzinge, moto asadayatse. Sakuyerekeza, sakuyeseza, ali serious Abraham. Maso ake ali pa Isaki, mkono atakonzekera, afuna adule khosi. Tate uyuyu, ine mdala uyuyu ndilibe naye mawu uyu, madala awo andilibe nawo mawu uyu. Mpeni uja ukubwera kuti adule, voice kumwamba idati, "No, Abraham, siya, leka mwana, ndaona mtima wako, ndaona ndi wolimba mtima, ndaona umandikonda koposa, ndaona umandimvera koposa, ndaona ndi wachikhulupiriro. Muleke Isaac. Sudandikanize mwana wako, sudandikanize mwana wako." Waye akadati alipo atatu bola, akadati mwina ngozunguza, koma mwana ndi mmodzi. Udandidikira nthawi yayitali, koma udanditengabe bwana mpaka na wanjata mpeni uli mmacho, mafuna kudula. Ndikunsowa munthu ngati iwe ku dziko, iwe ndiwe bwenzi. Kumwamba anena kuti chifukwa cha chimene wachichitachi, Abrahamu, tamvera, mbewu yako ndidzayichulukisa monga nyenyezi zamlengalenga, mbewu yako ndidzayichulukisa monga mchenga wa kunyanja. Abrahamu, tamvera, ndidzakudalisa, ana ako, zidzukulu zako zidzakhala zodala. Tamvera Abrahamu, palibe mdani amene adzayime pa mbewu yako, ana ako adzagonjetsa adani yawo. Tamvera Abrahamu, mabanja onse ku dziko adzadalisika chifukwa cha mbewu yako. Abrahamu, chifukwa cha kumvera kwako, ana ako onse adzayenda mofewa. Ndilize khwerere, ndalireni Mulungu olo dzuvuta, ndalireni Mulungu olo mumva kuwawa, ndalireni Mulungu olo message simukuimvesa bwino. Ndimati lize khwerere, kudalira kwanu pa Yawe, kukhulupirika kwanu pa Yawe, kukhulupirira kwanu pa Yawe mudzapangisa mbewu yanu kudzayenda mofewa. Ana anu kuyenda mofewa, zidzukulu zanu kuyenda mofewa. Ndikunena ndi wina, moyo mukumva kuwawa, mukulukutika kopsa, ena matenda, ena zinkhondo, ena chani. Langizo langa, mumvere Mulungu, mudzichita ma Mulungu kuti ana anu adzayende mofewa, ana anu adzagonjesa adani awo, ana anu adzakhale mabosi mawa, ana anu adzakhale olozeka mawa, ana anu asadzakhala okulukutika, zidzukulu zanu zidzakhale ndi mayina, ana anu adzakhale ziphona. Tamvera, mkhulupirire Mulungu, mkhulupirire Mulungu, mpembedzeni Mulungu, and mdalireni Mulungu. Tisiyane pamene pabwanji lero mpaka na wiki ya mawa. Wiki ya mawa Mande tikudzapitiriza chapter number 23. Atate, tipangeni ife kukhala chikhulupiriro. Tabwerera mbuyo ife, dzina silidadzimveseyi. Mulungu woyera, tithandizeni, tithandizeni tidzikhulupirira pa inu, tidzichita mawu anu. Tithandizeni ngakhale chili chimodzi tichipereke. Tithandizeni Jehova, tithandizeni. Zinazi sizofunika kukambirana. Tithandizeni Jehova, tidzakhale ife osunga bulu. Tithandizeni Jehova, Sala asatipangise kukumverani. Tithandizeni Jehova, mabanja asatilekanise ndi inu. Tithandizeni Jehova, akumtundu asatisokoneze. Tithandizeni Jehova, akuchimuna, akuchikazi asatichose pamaso panu. Tithandizeni Jehova, timvere ndi kuchita mawu anu. Tithandizeni Yawe, tikwere phiri osati musi mwa phiri. Tithandizeni tikhulupirire inu, tikhulupirire inu mwachikhulupiriro chenicheni cha mphatso komanso cha chipatso komanso cha chipulumutso, kuti dzina zimene zikutizinga kutsogolo kwathu tikhulupirire kuti patalike pafupike tidzachira, patalike pafupike tidzagonjetsa. Pakukhulupirira inu, ana anga, ana athu adzayenda mofewa mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.